Mam tu, a nie tu, jestem wolny. Frik, ja bez strączki jeszcze żyję, to mnie cieszy, to rajcuje. Spoko, strączki ja, kiełki ja, soja ja, Hary Krishna, Hary, Hary Rama, Hary, Hary. Don't worry. Tak to czuję, więc rapuję, to mnie cieszy, to rajcuje. Feng shui. Co? Nie kung fu, tylko feng shui. Jedna ryba. To jest feng shui. Piłeś sobie, jak tam było? To jest fantastycznie, New Age. Okej, mam New Age, jest o tak. Bądź ekologiczny, bądź sobą, feng shui, tolerancja to mój znak, ja żyję i daj żyć innym. Mam tu, a nie tu, kocham Harley'a, bo on to ma duszę, kocham go za to i kochać go muszę, tak to czuję, więc... No się napoważ i patrz w kamerę, kamera jest za. A daj. Ja to komuś mówiłeś. Ale piłaś sobie, jak tam było? Jest fantastycznie, jest okej. Znowu mnie wybiłaś. Aha, znowu mnie wybiłaś, no wybiłaś. Wona, nie wybijaj Izydorka. Ale on sam. No i znowu mnie wybiła tutaj, ja się już prawie załapałem. Sofę tam wyciągnął. A krzesło tam. Teraz są na środku. Sam mówiłeś, że robisz. No to co, że ja się tak ładuję, nie kumasz? Łapisz Izydorka. Nie. Sofę tam. A krzesło tam. Dzwonię mi. Jeszcze nie. No mogliby wreszcie przekręcić, jak mi tak chwalą głosy. Dzisiaj już na pewno zadzwonią. Jezu, Izydorku, która godzina? Już! A teraz witamy naszych miłosierdzów. Dzisiaj czwartek. Czwartek jest o godzinę później. To może czwartek mi nalatała w głowie. Wyłącz to, kotuś. Wyłącz mnie, kotuś, do cholery. Jeszcze mama tak ładuje, tylko patrzcie, jak tak dzwonią. Jeszcze czas. Muszę sobie oświetlić. Dobra, to jest to. Tu damy sofę, a tu dla Harmony przydałoby się coś wysokiego. Może ja. Dokładnie. A teraz coś pasuje potrzebne. Tu. Racja, czas na stół. Spokój, zaraz się zacznie. Pupa moja jest dla mnie najważniejsza. Jeszcze raz. No i z tymi strąkami nie masz kotleta w tym domu. Która godzina? Zaufaj nam. Daj nam swoje pieniądze, a wydamy je za ciebie. Jeszcze czas. Zdążysz. Wykroić ci? Doku. Zabieraj te trawy, czy ten facet nigdy nie zadzwoni? Oto świat w zasięgu twojej ręki. Wystarczy dwa słowa, fakta. Muszą wreszcie. Dolej mu dolej. Coś takiego, już nie siedzi się na środku. Jakieś to oryginalne. Idziemy do domu, tak? Dzisiaj nie, no jaki... Dzisiaj jest na pewno. Spoko. Rozsypać ci? Dosyp mu dosyp. A, stoły odchodzą do lamusa. Od razu wiedziałam, że coś tu nie gra. Masa tego masa. Teraz zupełnie co innego. Jest fantastycznie, jest okej, jest no... Tak? Tak? Dokładnie. Co jest to oni? I co powiedzieć? Co powiedzieli? Się zadzwonią, żeby włączyć, żeby być gdzie kurde, co? Już jesteście, bo my jesteśmy z siebie. Widzicie nas, bo my was widzimy. To jest wasze dzieci. To jest twoje dzieci, Izydorku. Wow. Kurde, nie wytrzymam. Pamiętaj, jesteś obkuty. Jest fantastycznie. Jest okej. Tak, jest okej, jest tak, kurde, jak to było? Fantastycznie. Mówię co mam, mam co... Widzę cię, Izydorku. Widzę. Zaraz do ciebie zadzwonię, żeby cię usłyszeć. Kurde, nie wytrzymam. Tak, tato. Nie tato. Nie, dobrze tato, powiem. Ja się wybrał, ma nas wszystkich w nosie. Nie mów tak.
Jesteś gotów, Izydorku? Uwaga, zaczynam odliczanie. Czas start. 9. Trzeba. Niewiele się nie robi, ma panel w trenerze. Ski? Oski bądź spokojny, już dawno zafiksowany. Alpy, Mont Blanc, Chamonix, wszyscy tam będą. Ojciec jest zawsze tam, gdzie trzeba. 5. Izydorku, jesteś tam? Jest fantastycznie, jest o... Nie ma! Nic nie ma! Domu też nie ma! Zrobienia tutaj nie ma! Pa! Obraziłeś ciotkę. To mi tu nie pasuje. Przepraszam. 2, 1, start. Dzwonię. Izydorku, odbierz! A mama? Rusz się, Izydorku. Odbierz telefon. Odpowiesz na jedno pytanie i jesteś w finale. Będziesz stał po mnie na małym ekranie. Nie wierzycie to? Wiesz, jak ja mi dawaj, dzwonię, jestem gotów. Odbierz. Czemu nie odbierasz? Ja czekam. Telewidzowie czekają. Wszyscy czekają. Oj, bo zadzwonię do kogoś innego. Zadzwoniłeś do kogo nie ma tego położyłem, nie kręcisz teraz, to kręć! Izydorku, natychmiast przeproś pana redaktora. Bardzo pana przepraszam za Izydorka, ale on taki delikatny. Liczę do 3 i dzwonię do Eusebiuszka. Raz. Nie no, ja szaleję, zjadłem twoje. Izydorku, nie wyrażaj się! Halo, halo? A któż się to do nas dodzwania? Izydorku, czy to ty? Izydorka nie dzwoni, proszę jeszcze raz. Jeszcze raz. Proszę bardzo, jeszcze raz. Przedstaw się, moja droga, naszym telewizor. Kogo słyszą nasze oczy? Siostra. Pozdrawiam siostrę i kręcimy jeszcze raz. Siostry, jaką siostra ja rozszarpię, poćwiartuję, pożartuję. Jest fantastycznie, jest okej, jest to tak. Mamy Izydorka na linii. Jest fantastycznie, niezrównany, odlotowy, szalowy. A teraz Izydorku, skup się, wydesz, napnij, bo uwaga, pytam. Lubię Izydorku, co pan redaktor mówi. Gotów? Izydorku, powiedz telewidzom naszego show. Twoje 5 minut jak? Pan wreszcie bo mnie rozniesie. Jak ma na imię? Dawaj, dawaj. Twoja siostra. Masz minutę na odpowiedź. Ja prosicie o powtórzenie pytania? Imię siostry. Siostra Joanna od Aniołów, siostry Urszulanki, siostry Albertyki, siostra... A, siostra, może na końcu języka. Iwona, jak mi siostry. I to była prawidłowa odpowiedź. Iwona, brawo Izydorku, gratuluję. Przyszedłeś do finału interesujących spotkań z interesującymi ludźmi. Twoje 5 minut. Zapraszamy do Dogmatu TV przy ulicy. Przyjdź koniecznie z siostrą. Taki odlotowy brat musi mieć odlotową siostrę. Zapraszamy i czekamy. A was, drodzy telewidzowie, zapraszamy na Ale 5 minut. Mówiłam, że zadzwonię. Izydorku, matka jest z ciebie dumna. Zasłużyłeś, żeby siedzieć na samym środku. Pal mi polski designer. Ciszka. Zostaw Izydorka, on się zakładuje. Ty też się doładujesz. Ogarnij się. Pokaż się. Ubierz na siebie coś bardziej show, bardziej sexy. Nie zrób bratu wstydu. No, całkiem nieźle. Przymierz jeszcze to. Ale nie, tego nie zdejmuj. Będziesz bardziej zagadkowa, intrygująca, tajemnicza. Gryzie się. Ciebie nie pogryzie. Śmiałe kolory są z takich śmiałych ludzi. Indywidualności, moja droga. Aktywności, asertywności bądź sobie. Ale to co, że nawet odważni tak się noszą. Plecy wyprostowane, pierś do przodu i prosto w oczy. To zawsze działa. Przećwicz jeszcze tekst. Przyjdź Izydorek, to cię przepytam. A teraz ładuj się, ładuj.
cisza w studio. Zaraz zaczynamy. Nie gadamy, nie kichamy, nie chrupimy. Rozumiemy się? Tu się pracuje. A teraz kilka słów przypomnij. Twoje 5 minut leci na żywo. A więc dyscyplina, dyscyplina i jeszcze raz dyscyplina. Tempo, tempo i jeszcze raz tempo. My pracujemy, wy się bawicie. Chcemy słyszeć wasz śmiech, wasze łapy, waszą parę. Macie? Wszystko to nagramy. Ale nic na żywo, to kosztuje spore pieniądze. A więc, jeżeli nasza asystentka Ania pokaże tak. Wszyscy proszę, bijemy brawo. Tak. Śmiejemy się. Jak najgłośniej. A jak tak, podnosimy ręce i machamy w moją stronę. Tak? Dobrze. No to próba. Śniadanie nie jedliście? Jeszcze raz. Dobra, może być. Spróbuję coś innego. Prawa strona. Co taka niemrawa? O, z niego trzeba brać przykład. Ten tu się umie uśmiać. Przysiądź się, kochać tam na prawo. Tak, do ciebie. Tak, tak. Zapraszam. Okej, jeszcze raz. Nie beznadziejnie, ale dobrze. Znacie ten dowcip? 2 małolaty stoją przed kinem. Nie wpuszczą nas. To od 18, mówi jedna, a druga na to. I tak nie mogę iść. Nie mam z kim zostawić. Dzieciaka. No, już lepiej. Nagrałeś to? W razie co to się podłoży. Pamiętajcie, to kosztuje duże pieniądze. To my, wasze 5 minut. Od znów jesteśmy z wami. Siebie. Widzicie nas? To jest wasze. To jest twoje 5 minut. Izydorku i wszyscy inni. Wow. Dzisiaj moim i waszym gościem jest, zgadnijcie kto. Ktoś wyjątkowy, nieprzeciętny, odlotowy, strzałowy. Ale co ja tu będę gadał? Niech się nam przedstawi. Już za chwilę pojawi się ten jeden, jedyny, niepowtarzalny, niepodrabialny. Odlotowy, kosmiczny, wonderkin imieniem. Ale co ja tu będę gadał? Niech się nam sama przedstawi. Na imię ma? Izydor. Odlotowo. Fantastycznie. Co za osobowość? Nie Izydora? Izydor. Nie, Iwona. Rozumiem. Iwona, księżniczka Homburga. Burgunda. Dobry żart, z tym zawart. Iwona, twojego i twojego. Opowiedz nam o sobie. To jest całe 5 minut. I tylko twoje, jedyne, całe 5 minut. Jaka jesteś, nie wie nikt. Zwykła. Niezwykła, szałowa, odlotowa, kosmiczna. No tak. Pokaż nam, co masz najlepszego w sobie. Pokaż nam najlepszą stronę swojej zwykłości. Mam brata Izydora. Wow, jakieś to oryginalne, fantastyczne. I ma brata? To jest Izydora. Co jeszcze robisz? Nic. Nic. A co ten twój brat się robi? On rapuje. Jak wszyscy. A ty? Ja nie. Rewelacja. I nie rapuje. Brawa. On medytuje. Jak wszyscy. A ty? Ja nie. Brawa. I nie medytuje. Żadne transcendencje, jogi, mantry i te rzeczy. I co jeszcze robisz? Nic. Wow. I nic nie robisz. Musimy ciebie lepiej poznać. Teraz czas na to, co nasza publiczność uwielbia. Na co czeka od zawsze. Krzyżowy ogień pytań. Zaczynamy? Czym się poruszasz? Czym?
Marka, rocznik, kolor. Nie mam marki. Nie masz? Rewelacja. I pewnie nie ma 4 kółek. Nie 4, więc 2. Nie zgadnę. Harley. Nie, ja... Rozumiem. Natura, ekologia i te rzeczy. Góra. Zgadnę. Nie, bo... Spytam wprost. Ulubiony pomysł. Tramwaj. Wow, takie niespotykane. Brawa. Odważne, niezależne, fantastyczne. Tramwaj. Ulubiona książka? Kupisz puchatek. Dla mnie bomba. Ulubiony kolor? Szary. Bingo. Ulubiona ryba. Niech zgadnę. Karasie. To był żart. Ten wart. Boję się. Szybko. Standującego tłumu. Dobre. Nienawidzę. Nienawiść. Kocham. Bez namysłu. Moją tajemnicę. I kochasz swoją tajemnicę. Wow. I powiedz nam, co to za tajemnica? To taka mała tajemnica, zamknięta w Powiedz, co to za tajemnica? Chcemy poznać twoją tajemnicę, prawda? Tajemnice nie wybaczają zdrady, nawet te najmniejsze. Powiedz nam, co to za tajemnica? Zdradź. Dobrze, powierzę ją wam, tylko przestańcie już tak krzyczeć. Brawa! Byłaś fantastyczna, odlotowa, nieprzeciętna, kosmiczna. To było twoje 5 minut. To było wasze 5 minut. Jesteście cudowni, kocham was. Teraz przerwa na reklamę. A tuż po niej zadzwonimy do kogo nam tam komputer wylosował. Leonard z Kusznicy. Leonardku, widzisz nas? Słyszysz nas? Zaraz do ciebie zadzwonimy, żeby cię usłyszeć na własne oczy. Dobra, czekaj, koniec. Co z wami? Więcej czadu. Dobra? Przepraszam, czy widział pan mojego brata? Jaki brat? Nie no, co nie? No, Izydor, ja jestem Iwona. Jaki Izydor? Jaka Iwona? Mała, czy ty wiesz, co ja mam na głowie? To kosztuje spore pieniądze. To ładnie. Matka jest z ciebie dumna, ciotka jest z ciebie dumna. Telefony aż się urywały. Panie z fitness klubu pytały, gdzie się ubierasz. Ta szarość, mówiły, taka szykowna. Panowie z biznes klubu pytali, gdzie ty bywasz. Musisz zacząć bywać go. Teraz wszyscy słabni ludzie bywają. Pamiętaj, garb się garbi. Teraz wszyscy się garbią. To w dobrym tonie. Patrz prosto w ziemię, nie podnoś oczu. To takie intrygujące, tajemnicze. A jak to działa? Tego gagatka to tylko po śmierci poznać. Już ja mu pokażę. Jak kamień w wodę. Włączam twoje 5 minut, nie ma go. Głupie mu biada, ani śladu. Myślałam, że się spalę ze wstydu. Mama, ale obok widziałaś, Iwona widziałaś, ale miałem popalić, ale były. Widziałam. Ciotka widziała. Małą zabawę dostała. Włączam, strykam nic. Cały świat przejechał. I Bóg jest, a jego nie ma. Jak ty mógłbyś coś takiego zrobić? Mama, bo mi się studia chciały, tam wszystkie dwie takie same bez klamek, ale odlot nie trafiłem do Ani Krótka bez roka, to był dopiero odlot kosmiczny. Widziałaś jak jest wygląda? Widziałam. Ciotka widziała. Synku, skąd ty masz taką wiedzę, w którym roku widać, jak sobie byłeś młody? Mama, ty kaszkę z mlekiem się wie. A Iwona miała swoje 5 minut. Dobry dla mózgowców. Wreszcie ogląda Anię Krótka bez roka, nie dzwonię. Jeszcze mają dzwonić, bo mam osobowość telewizyjną.